Siyanamkela Avalanche of Grace, gama lam ndiThenjiwe. Molweni. Kule nyanga sithetha ngobomi bethu. Sithetha ngohambo lwethu esiluhamba ngokholo endleleni yethu yokholo. Balulekile ukuba thina singabi kude noYesu ngoba wasifela. Xa wasifela wasithenga ngegazi lakhe elinqabileyo, singabakhe ke. Singabakhe ke zonke izinto esijongana nazo sizisa kuye ke. Sikhuthazana into yoba masihambe siyeni ezicaweni. UYesu is the head of the church. Singahambi ezindlini sithi hawu uYesu uyandibona, uyaYesu, uYesu, uYesu uyandibona. Funeka uzinike itshansi yokuya ecaweni. Sikhuthazana ebomini bethu eyoba sazi into yokuthi ubomi ngumzamo. Singathi xa sithi singabantwana bakaYesu sehlelwa zizinto ezingapha kweengqondo zethu, sicinga fana thina we are exempted. Sithi hayi andiyilindelanga le nto mna, ukwamkela kwam uYesu bendicinga impilo yam izotshintsha. Ukwamkela kwakho uYesu impilo yakho izotshintsha ngoba ngoku awusalwi wedwa, unomzali wakho okujongileyo, okugadileyo. Nguye ozotshintsha impilo yakho, nguye okufuneka ucommunicate naye, uxhumane naye ngomthandazo. Saza sayenza umzekelo kaPsalm 91, ukubaluleka kokuhlala esithi in the secret place, the dwelling. Ibalulekile le ukuthi we must dwell in the secret place of the Most High. Amandla wethu nokholo lwethu luqiniswa kuphi? In dwelling in the secret place of the Most High. God is concerned ngempilo zethu, ngendlela esiphilayo. Usikhathalele. Uthi masikhuthazane ke. Funa sikhuthazaneni ke empilweni zethu, kuhambo lwethu lokholo. Yoba into ezawusinceda yintoni? Kukuthemba ilizwi lakhe. Simkhumbule uYesu, singakhali kakhulu, sazi ukuthi naye wakha walahlwa. Walahlwa kaloku phayana waza wakhala. Wathi Eloyi, Eloyi lama sabakatani. Wathi Thixo wam, Thixo wam ungishiya ngani? Kuthiwa wakhala ngelizwi elikhulu elibuhlungu. Wayelahlwe nyhani. Wayelahliwe nyhani. God hates sin kaloku, mna nawe siyayazi loo nto. Wayelahleke yilaa sin nature wayekuyo, wayethwele izono zam nawe. Emnqamlezweni uYesu Kristu. Kodwa wenze njani? Wanyamezela, zangayeki. Kubalulekile ukuthi kufuna sinyamezele. Unyamezelo lwam nawe lubalulekile kwindlela yethu yokholo. Balulekile ukunyamezela nokukhuthazana, balulekile. Namhlanje sithetha ngokuthi uYesu wayenenjongo ngokusidala, nenjongo ngokusidala uYehova. We are created for his glory. Wayenenjongo yokusidala. Mve phaya, mve ethuma uMoses kuExodus 1, Exodus 7 nakuExodus 8 watsho wathi hamba uye kuFaro, umxelele uFaro akhulule abantu bam bazondikhonza, bazondidumisa. Into ayifunayo leyo, ufuna ukuthi senze njani? Simdumise. Usidalele loo nto ukuthi sidumise, to give him honor, to give him glory, to worship him. Thina njengoba ke thina ke ngoku sisesenze njani? Sijike sihambe siye kothi kwizithixo, kwi-idols. Ayifuni loo nto. Masisukeni kwezo ngqondo, masisukeni kwezo ngqondo singekaboni the wrath of God. South Africa. Usidalele injongo. We are created for a purpose yokukhonza yena, eyomamela yena, eyokwenza yonke into ayithethayo. Siyakubani? Masiyigcwalise leyo kuIsaya 43 verse 7. Utsho uthi, "Nditsho wonke umntu obizwa ngegama lam, wonke endamdalela udumo lwam." Yava ukuthi usidalele ntoni? Udumo lwakhe, ukuthi sidumise yena, siphakamise yena ezimpilweni zethu, sitsho singabi neentloni ukutsho into yokuthi lena njengoba ndiye lapha nanje kungenxa kaYesu Kristu. Mustn't be ashamed. Sifile uzikhukhumalise, pride, sizikhukhumalise, sicinga fana uba hayi, ziingqondo zethu. Nalaa ngqondo funeka uyazi ukuthi unikwe nguye. Kwi-end times njena, zonke ezo zinto zifuna sihlale sityhilelana loo nto leyo, ukuthi ungazikhukhumalisi ucinga fana uba hayi, is my mind. Uyingqondo yakho uyinikwe ngubani? Uyinikwe nguThixo, dalwe nguye. Uthi wonke endambumbayo ndamenza, sabunjwa nguye. Psalm 139 kanje. Wasibumba, usazi sesesezalweni. Athi njena, "Before I formed you in your mother's womb, I knew you." Tsho njalo. IBhayibhile igcwele zii-scriptures ezitshoyo ukuthi thina singabakhe. Ngoku obanabo bathi njena into beclaim abantu ukuthi singabantwana ba singabantwana bama-ancestors, sezinyanya. Funeka sitsale nzima, abantwana bakaThixo mabatsale nzima, sitsale nzima ngoku sidalwe nguye, dalwe nguye wava thina. Atsale nzima apha ngenxa yoba kuthiwa wena wadala walantuka, kufuneka ukhonze isithixo, I mean i-ancestors. Nasi scripture, uvule lesi scripture ukuthi nje hayibo, mna ndadalwa nguYehova, andidalele ukuthi mandimglorify, to worship him, to give him the praise and the honor for who he is, the creator of the universe. I-eye opening yonke le. It's an eye opening, it's an eye opening, because singathi xa kunzima ke ngoku kucace ukuthi njena thina ngoku sinengxaki, sihlale kwilizwi. Ngithanda uPsalm 125. Psalm 125 uthi ufune xa sihamba ngokholwa ke, it means certain sizawutrust uYehova. Athi, "Those who trust the Lord, they are like Mount Zion, they are not shaken." Oh hallelujah. They are not shaken, they cannot be shaken, but endures forever. That is exactly iyona nto uYehova ayifunayo, ukuthi lindele thina ukuthi njena we must endure. Stay like Mount Zion. Nantsi lesiXhosa ithi, abakholosa ngoYehova banjengentaba yaseZiyona, ayishukumi, ihleli ngonaphakade. Athi xa kunzima sithi hayi, kwakunzima kakhulu, kwakunzima kakhulu, ndabuyela eYiphutha, usenza oo-is no but. Uza kwenza oo-is no but kuYesu? Uyeza uYesu Kristu. Kholosa ngaye, don't be shaken, refuse to be shaken. Refuse. Funeka singayivumeli loo nto yokusuka kuYehova ngenxa yobunzima, ngenxa yanayiphi na into ojongene nayo. Suba nesizathu, udalelwe nguYesu, udalwe nguYehova wena, ungowakhe. Ungahlali ebunzimeni, ungahlali ebunzimeni ubone ukuthi nje hayi le, hayi lo uThixo andimboni ndawo. Yiya kuYesu wakho, yiya kuYesu wakho owakufelayo emnqamlezo, owakuthenga ngegazi lakhe emnqamlezweni, highest price. Sizokhuthaza ebomini bakho, khuthazeka, thatha wonke umthwalo wakho ubuyele kuYesu ecaweni. Thatha yonke iingxaki zakho yohlala. nasezinyaweni zakhe ngomthandazo. Dwell in the secret place of the Most High, Psalm 91. Thembe yena, bathembele kuye abadaniswa. Zokhuthaza, zokhuthaza. Nawe uzikhuthaze ngantoni? Ngokuthemba, ngokholo lwakho, ngokuthemba uYehova nothemba iBhayibhile. Ungabuzixakekisi, ungabuzivisa ubuhlungu, uphila ubomi obubuhlungu, uphila ubomi obubuhlungu ngaphandle komzali wakho nomzali wakho ngonyama yezulu, ngonyama yesixeko sakwaYuda. He is a faithful God, thembekile, akabalahli abantwana bakhe, uthanda wonke ke loo nto, uthanda sonke. Sizawuba strong ngoba uba sithanda sonke, uthanda naba kanye abakhohlakeleyo. Sizawuba strong kwi-end times. Usithanda sonke, akakhathali noba abamthandi. God bless you. We love you. Jesus loves you more.